Dans un royaume lointain vivait un noble chevalier du nom de Glen. Il aimait son royaume de tout son cœur et était prêt à tout pour le défendre. Pendant une belle journée d'été, quelque chose changea dans le royaume. Le soleil disparut derrière des nuages étranges. La chaleur laissa place au froid. Une présence maléfique attaquait le royaume. Glen, prenant son courage à deux mains, courut vers le centre du village. Il alerta tous les villageois du danger. C'est alors qu'une voix résonna dans sa tête et dit « Rejoins, forêt, Brocéliande. » Viens, je monte sur ton dos. Le nuage qui s'emprit, le brouillard partout, le fédri. Un châle biais. Si loin, avec cabane, ils ont lancé des flèches, après feu, les galopes, les galopes, les galopes, les galopes. Les gars, les gars, je vois c'est loin la pointe, les 7 tours. Les gars, les gars, les gars, les gars. Galop, galop, galop. Les galop, les galop. Galop, galop, galop. Le nuage, le nuage pagaillère, le cocher, le soleil à la lumière orange. Les galop, les galop. Les privés, il n'y a que de tonnerre. Les galopes, les galopes, les galopes. Batte, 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 mon cœur. Le chevalier s'enfonça dans la forêt guidé par l'intensité de la voix.
Elle l'amena au milieu de la forêt devant un lac d'une beauté incroyable. Glen vit une cabane et avança vers elle. À l'intérieur, la sorcière jetait un sortilège de protection. La forêt devait être protégée des ténèbres. Elle conta à Glen une légende qui parlait d'une armée de monstres combattus par un guerrier au pouvoir du saphir bleu. La sorcière dit à Glen qu'il devait retrouver le fantôme de son grand-père. Lui seul pourrait le guider dans sa quête. Forêt. J'entendais un pas. Il marchait sur une branche, il fait raquer. Je suis tout seul. Qui peur? J'ai froid. Le vent, c'est froid et piqué. Des arbres étranges, des yeux noirs messieurs. Les racines y bougeaient, la terre se lève. Il pleuvait. Des arbres, des rivières écoulées, un rare oiseau, les yeux rouges, il criait, il criait. Des milliers d'oiseaux dans le ciel. Par derrière. Et puis, un coup de tonnerre. Je suis perdu. Les étoiles, la lune éclaire. Je suis perdu. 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 Je suis perdu dans le noir. Le chevalier avait marché pendant des heures dans cette forêt.
Il n'y avait aucune trace de son grand-père. La faim et la soif se faisaient sentir. Glenn entra dans une grotte et alluma un feu. Il chercha de quoi manger et boire. Glenn se posa près du feu et le regarda. La chaleur du feu lui réchauffa le cœur. Soudain, les flammes bougent dans tous les sens et le fantôme de son grand-père apparut devant lui. Ce dernier lui dit : « Tu dois te rendre au sommet de la montagne noire. Cherche la créature aux yeux rouges. » La nuit de la mort. Tout près, les flammes qui se réveillent. Autour de moi, des milliers d'étoiles. Des milliers d'étoiles partout. Ce regard, toi. La nuit de la mort. La nuit de la mort. Pendant ce temps, les druides cherchaient un moyen d'empêcher Glenn de retrouver le saphir bleu. Ce saphir bleu était la source de leur pouvoir et l'utilisation par le chevalier le rendrait moins puissant. Les druides ont appris de nombreux sortilèges, dont celui d'invoquer des créatures des ténèbres. Ils se rendirent vers la montagne de la mort.
Fluide. Fluide. Écoute-moi. Marche dans le désert lointaine. Très lointaine. Écoute ma voix, tout simplement. Déperce-toi, l'espoir, donne-moi votre pouvoir. Libère-toi, liberté de vie. Ouvre ce cercueil, les morts vivants. Les morts vivants. Écoute ma voix. Oui. Écoute-moi. Réveille-toi les morts vivants. Oui. Glenn arriva à la montagne noire et l'escalada pour atteindre le sommet. Une fois au sommet, le chevalier se trouva face à un dragon. Un combat sans merci débuta. Les coupes d'épée ne lui faisaient rien. Soudain, le dragon se cogna la tête contre un rocher et tomba dans les pommes. À son réveil, le dragon parle à Glenn. Il lui dit qu'il a trouvé le saphir bleu. Mais avant ça, ils doivent combattre l'armée des monstres invoqués par les druides. Oui, mon ami.
Je sais ce que tu cherches. Le saphir bleu, où est-il? Tu trouveras le saphir bleu à la montagne de la mort. La montagne à la mort? C'est là que se trouvent les druides et les créatures des ténèbres. Il ne peut combattre seul. Tu ne sauras pas les combattre seul. On y va. Allons-y, mon ami. Glenn et le dragon s'envolent en direction de la montagne de la mort. Le chevalier voit dans la vallée un homme. Il ordonna au dragon de se poser pour l'aider. Le chevalier s'approcha de l'homme. C'était un mort-vivant qui attaqua Claire. Ce dernier sortit son épée et lui trancha la tête. Les druides installés sur la colline au loin lancent leur armée de morts-vivants et de vampires sur Glenn et le dragon. Les deux amis se battent ensemble contre ces créatures maléfiques. On coupe la terre. Le sang pisse. Mais les veines éclatées. C'est ça mon épée. Je vais te tuer. La pointe de mon épée pèse ton corps. Je me vois serrer la scène pour moi. Je ne le bien que c'est ce que la peur. Je vais tuer tous le monstre et le ruine. Je ne vois sur la scène pour moi ce que c'est ne pas fini. Je n'ai pas d'une flotte la nuit. Un bal. Viens, je te veux. Je te tuerai sinon. Je te le vois si tu n'es pas assez. Je le fais, c'est cette pour moi. Je te la passe, c'est mon fils. Je fais le fond, mais c'était la fin. Je tue tous les fois. Je fais le mien. C'était la fin, le seul tout seul feu. Je ne ferai pas tarder.
De la colline, les druides invoquent le prince des ténèbres, Dracula. Avec leur dernière force, ils attrapèrent le dragon. Glenn était seul face à Dracula. Le chevalier était fatigué et le vampire était trop rapide pour lui. Il donna des coups d'épée et de bouclier, mais Dracula était trop fort. Glenn tomba au sol. Le prince des ténèbres se moqua de lui. Dans un dernier élan, le chevalier enfonça son épée dans le ventre du vampire. Dracula tomba. La sorcière entendit ces cris. Une larme coula sur sa joue. Tout espoir venait de disparaître, se disait-elle. Soudain, une voix familière lui dit « Ne sois pas triste. Des ténèbres jaillit la lumière. » Je suis endormi dans ma tombe de briques. Mon corps enflammé de beaucoup de liquide. Mon sang coule dans mes veines. Mes dents poussent, mes rives poussent. Ce sera pas bien. Pas maintenant.
Des ténèbres jaillit la lumière.